Ji, you can record. Yes, you are ready. Very nice. Hare Krishna. We are learning Dattatreya Stotram. We have completed 14 verses. Today we will go to the 15th verse. Repeat after me. Ksharakshara Swarupaya स्वरूपाय Paratpara परात्पर Taraya cha Dakta Mukti दत्तमुक्ति Parastotra परस्तोत्र Dattatreya Dattatreya Namostute. नमोस्तुते। Ksharakshara Swarupaya क्षराक्षरस्वरूपाय Paratparataraya cha परात्पराय च Dattamukti Parastotra दत्तमुक्तिपरस्तोत्र Dattatreya Namostute. Dattatreya नमोस्तुते। Ksharakshara Swarupaya Paratparataraya cha क्षराक्षरस्वरूपाय परात्परतराय च Dattamukti Parastotra Dattatreya Namostute. दत्तमुक्तिपरस्तोत्र दत्तात्रेय नमोस्तुते। Ksharakshara Swarupaya Paratparataraya cha Dattamukti Parastotra Dattatreya Namostute. क्षराक्षरस्वरूपाय परात्परतराय च परास्तोत्रय नमोस्तुते। Your nature is both perishable and imperishable. You have gone beyond even the transcendental reality. Datta, liberated and beyond praise. Dattatreya, we bow to you. Ksharakshara Swarupaya क्षराक्षरस्वरूपाय Ksharakshara Swarupaya क्षराक्षरस्वरूपाय Paratparadara Taraya cha परात्परतराय च Paratparataraya cha परात्परतराय च Dattamukti Parastotra Dattamukti Parastotra दत्तमुक्तिपरस्तोत्र Dattatreya Namostute Dattatreya नमोस्तुते। Dattatreya Namostute Dattatreya नमोस्तुते। Two parts together. Ksharakshara Swarupaya Paratparataraya cha क्षराक्षरस्वरूपाय परात्परतराय च Ksharakshara Swarupaya Paratparataraya cha Dattamukti Parastotra Dattatreya Namostute. Dattamukti Parastotra Dattatreya Namostute. Dattatreya नमोस्तुते। Pura shlok. Ksharakshara Swarupaya Paratpara Taraya cha Dattamukti Parastotra Dattatreya Namostute. क्षराक्षरस्वरूपाय परात्पराय च परस्तोत्र दत्तात्रेय नमोस्तुते। Ksharakshara Swarupaya Paratparataraya cha Dattamukti Parastotra Dattatreya Namostute. चराचरस्वरूपाय परात्परतराय च दत्तमुक्तिपर दत्तात्रेय नमोऽस्तु ते। Verse number 16. Datta Datta Vidyadhya Vidyadhya Lakshmisha Lakshmisha Datta Datta Swatma Swatma Swarupini स्वरूपिणे Guna Nirguna गुणनिर्गुण Rupaya रूपाय Dattatreya Dattatreya Namostute. नमोऽस्तु ते। Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupini Datta स्वात्मस्वरूपिणे Guna Nirguna Rupaya गुणनिर्गुणरूपाय Dattatreya Namostute. Dattatreya नमोऽस्तु ते। Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupini Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta स्वात्मस्वरूपिणे Guna Nirguna Rupaya Dattatreya Namostute. गुणनिर्गुणरूपाय दत्तात्रेय नमोऽस्तु ते। Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupini Guna Nirguna Rupaya Dattatreya Namostute. Datta Vidyadhya Lakshmisha स्वात्मस्वरूपिणे गुणनिर्गुणरूपाय दत्तात्रेय नमोऽस्तु ते। Datta, endowed with wisdom and the Lord of wealth. Datta, whose nature is the self. Your form is both attributes and without attributes. Dattatreya, we bow down to you. Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupine Datta स्वरूपिणे Datta Swatma Swarupine Datta स्वात्मस्वरूपिणे Guna Nirguna Rupaya गुणनिर्गुणरूपाय Guna Nirguna Rupaya गुणनिर्गुणरूपाय Dattatreya Namostute. Dattatreya नमोऽस्तु ते। Dattatreya Namostute. Dattatreya नमोऽस्तु ते। Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupine Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta स्वात्मस्वरूपिणे Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupine Datta Vidyadhya Lakshmisha स्वात्मस्वरूपिणे Guna Nirguna Rupaya Dattatreya Namostute. गुणनिर्गुणरूपाय दत्तात्रेय नमोऽस्तु ते। Guna Nirguna Rupaya Dattatreya Namostute. निर्गुणरूपाय दत्तात्रेय नमोऽस्तु ते। Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupine Guna Nirguna Rupaya Dattatreya Namostute. Datta Vidyadhya Lakshmisha स्वात्मस्वरूपिणे नमोऽस्तु ते। Datta Vidyadhya Lakshmisha Datta Swatma Swarupine Guna Nirguna Rupaya Dattatreya Namostute. लक्ष्मीश रूपाय नमोस्तुते। आज सीखा हुआ दोनों श्लोक मेरे से पारायण होगा, आप सिर्फ सुनना। क्षराक्षर स्वरूपाय परात् परतराय च दत्तमुक्ति परस्तोत्र दत्तात्रेय नमोस्तुते। दत्तविद्याद्य लक्ष्मीश दत्तस्वात्मस्वरूपिणे गुणनिर्गुणरूपाय दत्तात्रेय नमोस्तुते। Repeat after me. Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama Rama Hare Hare.